Mesin boleh canggih nih, tapi tanpa support itu, ribetnya ampun deh. Di sini kalian dapat kualitas cetak yang premium banget. Flash after-sale yang bener-bener trusted loh, Sobat Cuan. Cocok buat produksi harian sampai order besar. Sekarang saat yang tepat buat kalian upgrade bersama mesin sublimasi 15 head dari Sanhao Indonesia ini. Langsung hubungi nomor Sanhao Care di nomor ini untuk diskusiin kebutuhan produksi dan pastiin bisnis kalian siap jalan lebih kencang.